I know, yeah. Okay. I wanted to be. Vladimir's here. Now, His new red hat. Vladimir, why are you here tonight? We're here tonight for Elizabeth Berman, and we're gonna sing you a song about Shabbat that most people know, but it's from a Broadway musical. It's from Fiddler on the Roof, and it's called Sabbath Prayer. Because I can't sing. But in Yiddish, it's called Shabbos Brocha, the Sabbath Prayer. Tate süßer Gott von Avraham, kommen soll Mashiach schon schnell, weil es wart auf ihm das ganze Volk von Israel. Sora, Rivke, Rochel und Leah, wünscht die Kinder Leolam voed. Gott en du, mein Gott, und Hitze von der Fremd und Schmach. Gott soll geben von Masel die Kreuz. Wenn der Leben mir eine Klech, Schabe soll beim Sedenstisch nicht sein, kein Ort. Tate süßer Gott von Avraham, Herr das Kol von unser Heim, läub mir dich Gott mit Shalom Aleichem, Malachi HaShoreis. Shabbat Shalom. Shalom. Welcome to Temple Har Zion. We have a visitor here all the way from Europe, Frank, come here for Elizabeth's bat mitzvah, adult bat mitzvah. And so we wish Elizabeth a big mazel tov, and we know it's going to be a very special whole weekend of festivities and celebrations. We want to first say how thankful we are for bringing all of us into your wide open and heartfelt embrace as always. And we know that it will continue throughout today and tomorrow. And so this evening we have a service accompanied by our davening team guitarist, Aaron Burnstein. And we also just entered the month of Elul. This is one of the best times to have a celebration or a bat mitzvah, because the month of Elul is a month of celebration. We often think Elul is a month of judgment because it's leading us to the high holidays. But before the high holidays were all about judgment and all about awe, they were about festivity. And it says in the Talmud that there used to be no greater time of joy in the whole calendar than Tu B'Av, the Jewish Valentine's Day, and Yom Kippur. And so these were days of just feeling joy, reconnecting to our fellows, to our true self, to our God, and to think about the deepest questions of life. And so we begin in a great fashion with Elizabeth's bat mitzvah. And let us begin our Kabbalat Shabbat service created millennia ago, hundreds of years ago, by the Kabbalists of Tzfat, who used to go out into the fields, their hearts full of devotion, to greet the bride Shabbat. We light the candles, and we have a nigun. La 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 Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam
אשר קידשנו במצוותיו, במצוותיו. וציוונו להדליק נר, וציוונו להדליק נר, וציוונו להדליק נר של שבת. Lai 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 lai. We turn to page 5. Shalom Aleichem, peace to you, ministering angels, messengers of the Most High. Shalom Aleichem, Malachi Asharit, Malachi Elyon, Mi Melech, Malachi HaMalachim, HaKadosh Baruch Hu. Boachem leShalom, Malachi HaShalom, Malachi Elyon, Mi Melech Malachi HaMalachim, HaKadosh Baruch Hu. Baruchuni leShalom, Malachi HaShalom, Malachi Elyon, Melech Malachi HaMalachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzedechem leShalom, Malachi HaShalom, Malachi Elyon, Melech Malachi HaMalachim, HaKadosh Baruch Hu. We turn to page 11. We begin our psalm, Psalm 95. Let us go and sing to Adonai. Let us trumpet praise to our protector. Lechu neranena l'Adonai, naria letzur yesheinu. Nikadma fanav v'toda pizmirod narialo. Including on page 13, Ado Arba'im Shana Akud Bidor Va'omar Am Toei Levavem Vehem Lo Yadu Drachai Asher Nishbati V'Api Im Yivon El Menuchati. Turn to page 13. Shabbat is a time to renew, to reflect, to rejuvenate. On Shabbat, we tap into that inspiration that lies within our own heart, and we discover a new song to sing before the Holy One. Lai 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 lai, lai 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 lai, lai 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 lai, lai lai lai, lai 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 lai, lai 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 lai, lai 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 lai, lai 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 lai, lai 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 lai, lai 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 lai, lai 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 lai, lai lai lai. Shiru l'Adonai
שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, ספרו גויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו, כגדול אדוני ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי העמים אלים, באדוני שמיים עשה, עוד ביער לפניו, עוז ותפארת במקדשו, הבו לאדוני משפחות העמים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לחצרותיו. היי די לי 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 לי, היי די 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 די, היי די לי די די, היי די היי די, היי די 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 די, היי די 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 די, היי די היי די, היי די לי די, היי די היי די, היי לי לי די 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 דם, היי די די די, היי די די די, הו היי לי לי לי, היי לי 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 לי, היי לי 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 לי, היי לי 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 Where's the chair? We have to lift you up in the chair now. Lai lai, mazel tov, mazel tov. 40 שנה אקוד בדור, ואומרם טועה לבבם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי ויביא עם לבון אל מנוחתי. Wait, didn't do the right one. אור זרו על הצדיק ורשרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני ויודו לזכר קודשו. Please look at Psalm 97. אור זרו על הצדיק ורשרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני ויודו לזכר קודשו. We're on to page 17 with Psalm 98. שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו
Uzroa kocho di Adonai Yeshuato Le'enei agoyim gilat tzikato Zachar chazdo ve'emunato Le'vet Yisrael Ra'u echol asei haaretz Et Yeshuat Eloheinu Hariu l'Adonai Kol haaretz Pitzchu v'ranenu v'zameru Zamru l'Adonai Bechinor v'kol zimrat B'chatzot zerot v'kol shofar Hariu livnei HaMelech Adonai Yiram Hayam Umlo'o Tevel v'yoshveva Naharot yimchau chaf Yachad harim yiranenu Lifnei Adonai kiva Lishpot haaretz Yishpot tevel betzedek Ve'amim ve'meisharim Ay la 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 Adonai Malach Yirgezu Amim Yoshev Keruvim Tanu Taretz. We're on page 19. We'll do an English reading on the left-hand side, responsively of 19. Adonai reigns, nations tremble, the one enthroned amidst the Kruvim makes the world quake. Adonai is great in Zion above all nations. They shall acknowledge your name, saying, Praise, awe-inspiring Holy One. Your sovereign strength lies in the love of justice, and you forge the paths of truth, judging Jacob righteously and justly. Exalt Adonai our God, bow down before God, the Holy One. Continue silently through to the end of page 20. Romemu Adonai Eloheinu Vishtachavu Lehar Kocho Ki Kadosh Adonai Eloheinu. Please rise. We turn to Mizmor LeDavid, page 21. The last of our psalms before Lecha Dodi. We're commanded to dance. Mizmor LeDavid, Havul Adonai Benelim, Havul Adonai, Kavod Vaoz, Havul Adonai, Kivod Shemo, Ishtachavul Adonai, Yadra Kodesh, Kol Adonai Alamayim, Et HaKavod Yirim, Adonai El Mayim,
מים רבים כל אדוני בכוח כל אדוני בידר כל אדוני שובר ארזים וישבר אדוני את ארזי הלבנון וירקדם כמו עגל לבנון וסיריון כמו בן רמים כל אדוני חוצב להבות אש כל אדוני יכיל מדבר יכיל אדוני מדבר קדש כל אדוני חולל איילון ויחשוף יערות ובחלות כולו מרכבות אדוני למבול ישב ישב אדוני מלך לעולם אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך רמו ושלום לי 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 Please be seated. We turn to Lecha Dodi, our central prayer of our service, devoted to the feminine aspect of the divine, the Shekhinah. Arise, arise, awake, awake. Come, my beloved, to welcome the bride. Page 23. Lecha Dodi likrat kala pnei Shabbat nikabela Lecha Dodi likrat kala pnei Shabbat nikabela Shamor v'zachor b'dibur echad Ishmi'anu el hamiuchad Adonai אחד ושמו אחד לשם ולתפארת ולתהילה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לקראת שבת לכו ונלכה כי מקור הברכה מראש מקדם נסוכה סוף מעשה במחשבה תחילה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה מקדש מלך עיר מלוכה קומי צאי מתוך הפכה רב לך שבט במקבך והוא יחמול עלי חמלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה התנערי מעפר קומי לבשי בגדי תפארתך עמי על יד בן ישי בית הלחמי קרבה אל נפשי גאלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה התעוררי התעוררי כי באורך קומי אורי אורי אורי
שירי, שיר דברי כבוד אדוני, עלייך נגלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לא תבושי ולא תקלמי, כתשתוחה כי הוא מטעמי, בך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר אל תילה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. We go directly to the last stanza on page 25. We rise, we face the entrance, we greet the bride Shabbat. Boi shalom ateret bala, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. יאי רי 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 לי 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 יאי רי לי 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 Please remain standing, but turn towards the ark as we turn to page 39 for our Baruch Hu, our call to worship, uniting in heart and mind. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Please be seated. We have a responsive reading on the far left column of page 39a. 39a on the left. Beloved are you, eternal God, by whose design the evening falls, by whose command dimensions open up and eons pass away and stars spin in their orbits. You set the rhythms of day and night, the alterations of light and darkness, sings your creating word. In rising sun and in spreading dusk, creator of all, you are made manifest. Eternal, everlasting God, may we always be aware of your deeds. Beloved are you, Adonai, for this hour of nightfall. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו. אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המעריב ערבים. אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת, אהבת. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת על כן אדוני אלוהינו, משוכבנו וקומנו, נשיח בחוקיך, בחוקיך. ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד.
כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגי יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושינתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלתך בדרך ובשכבך ובקומך, וקשתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליכם, ועשו לכם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, והיה לכם לציצית וריתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו עשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם אמת. Shkoach. Shkoach. We turn to a responsive reading on page 43b after the beautiful Shema chanted by Elizabeth. You proclaimed the covenant on the seventh day, declared it and decreed it. We listened and heard it. You loved this day. We inherited, delighting in its remembrance. Remember, Zach, from the time you bestowed it, joy filled the hearts of Yeshurun, the people you redeemed. You exalted Shabbat as a sign between us forever. In 6 days your world was formed. On the seventh day you rested. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. To honor your name, they sing songs of praise to the one de
And we sing on page 44, the fourth line down. Ay bye bye bim bim bam, yabba bye bye bim bam. Ay bye bye bim bim bam, yabba bye bye bim bam. Ay die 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 die, yabba bye bye bim bam. Ay die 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 die, yabba bye bye bim bam. Mi chamocha bailim Adonai, mi kamocha nehedar ba Kodesh, Norati lo tosefele, Norati lo tosefele, Malchutecha rauvanecha, Bokia lifnei Moshe, Zeli anu v'yameru, Adonai yimloch leolam ba'ed. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 45. Hashkifeinu Adonai Eloheinu l'shalom v'yamidenu malkeinu l'chaim. Hashkifeinu Adonai Eloheinu l'shalom v'yamidenu malkeinu l'chaim. Ushmo tzetenu uvoenu l'chaim u'shalom me'ata v'ad olam. Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom v'yamidenu malkeinu l'chaim. Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom v'yamidenu malkeinu l'chaim. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני, הפורס סוכת שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל, ועל ירושלים. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותן ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם.
יתגדל ויתקדש שמי רבה, תעלמה דברה קירותי, וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון, ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה, בעגלה, ובזמן קריב יאמרו, אמן. יש מרבה מברך, ועלה מלל מעל מאיה, יתברך, וישתבח, ויתפאר, ויתרומם, ויתנשא, ויתהדר, ויתעלה, ויתהלל, שמי דקודשה, בריחו לילה, מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמא, ואמרו אמן. We begin our silent prayer, our Amidah for Friday nights on page 47. We continue silently through the words to page 52 or in silent meditation. Say shalom, shalom, shalom bimromav, hu yaseh shalom aleinu, v'al kol Yisrael, v'imru Amen. Please stay standing for our Kiddush. We'll be led by Elizabeth in honor of her Bat Mitzvah celebration. We're on page 55. Okay. Thank you. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei pri hagafen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav v'latzavanu, v'shabbat kodsho be'ava uvratzon hinchilanu, zicharon lemasei v'reshit.
כי הוא יום תהילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בראת ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. לחיים. Hi, all right. Shkoach. Please be seated. Shabbat Shalom. So when I was becoming a rabbi, and I was going through all the different parts of study and absorbing the practice, so my father, who's also a rabbi, used to tell me the story of one of his teachers, Rabbi Shlomo Karlebach, for a while, that whenever Reb Shlomo, who also was a composer of many of the melodies we use in our services, when he used to go around, wherever he went, he would carry a holy book with him. If he was in the dentist's office, there was his book, he'd take it out. If he was in the doctor's office, there was a book. He would take the book out and he'd start reading. If he was on public transportation, he would take the book out. And then there were different books, different moments, and it wasn't always only about the content, but he just liked the feeling of carrying around something part of a tradition with him. It made him feel like he was close to it. And it created almost like a flow that went with him all day long of remembering what it was all about, a positivity in his mind and heart. And he always had something to talk about. If you met somebody, hey, you know, I just read over here. And he'd start to share what he had in this book with other people. So in the Torah portion that we'll be reading tomorrow, this week, we read all kinds of commandments, and Elizabeth will be talking about it tomorrow on the service, but all kinds of life. But there's one commandment, small little section, it's all about the commandment of what a Jewish king is supposed to be like. And so a Jewish king should be humble, it says, and only have some horses and not too many wives, and not amass too much fortune, and the words of the Parsha. But they should also have a copy of the Torah near them, near. And first it says, well, you should have a copy of the Torah near the throne, right? Presumably, so while leading the nation, they could draw on it. But then it also adds that the Torah shall be with him, and he shall read from it all the days of his life, so they may learn to revere his God Adonai, to observe faithfully every work of his teaching. And so Rashi, the French commentator, says, well, he must have had two Torahs, one which he kept him by the throne, and another one, maybe like our own smaller one, which he always had with him, and he took with him wherever he went. Whether the king had an in-person meeting or a Zoom meeting, he always had the Torah with him. And so this was the law, to always keep the Torah with him. And so it was to be able to read a little bit here and there, but it was also just like the book. It was about to be reminded what it was about, what's important in life. And as a ruler, to remember what's the most important thing. And it influenced him with presents. And there's the word for a copy of the Torah in the Torah says is Mishneh. And some of the commentators say, well, Mishneh means to speak, to utter. So it's almost, by having it near him, it's almost as if it was uttering, as if he was uttering it all the time, always there, the way we do when we say the Amidah, our lips just move. And as we say, the Torah shouldn't depart from our lips all the days and nights of our lives. And so not all of us are going to walk around like Rabbi Shlomo with a copy of a Talmud with us. But we can keep a book that's inspiring to us and consciously take it around with us where we go.
So actually our new website, which will be launching in Rosh Hashanah, right after Rosh Hashanah or right around there, we have a new section that will be called the Inspiration Blog. Well, there will be little pieces of inspiration from myself, the Cantor, and David Schwartz, and any other guests who want to contribute. Because we should all try and always keep our minds in that place. And some people put quotes all around their houses to try and remind themselves. And in the religious Jewish world, people carry little books of Psalms. But even a Magen David, right? Even a Star of David that you put around your neck. What's it for? It's to remind yourself of your I'm Jewish, of your tradition, both to yourself and to the outside world. And it creates a constant presence. You put it on in the morning, you take it off, and it symbolizes devotion, and it symbolizes putting your mind and your heart where you want them to be. Because there's so many things in the world that draw you to somewhere else. So Elizabeth, I think you're someone who has that kind of devotion and understanding what it means to constantly bring something like that into your life and into our lives thereby, and to make it a regular presence. And I can imagine you keeping a Torah with you wherever you go. Sounds good. We should all be carrying the Torah with us wherever we go. And the Torah, the presence, the teachings, keeping it in our mind, and then it really has that power. That's when it has the power to transform our lives, and by doing so, transform our world. Shabbat Shalom. Please rise for Aleinu, page 56. Please be seated, because we have another gift for Elizabeth. Oh, even better, even better. Surprise gift. A bat mitzvah gift for you, a song for Shabbat. If I say Lecha Dodi, you should say Chiri Biri Bim. If I should say Likrat Kala, you should sing Chiri Biri Bum. Als ich will singen Lecha Dodi, sollst du singen Chiri Biri Bum. Als ich will singen Likrat Kala, sollst du singen Chiri Biri Bum. Lecha Dodi, Chiri Biri Bim. Likrat Kala, Chiri Biri Bum. Lecha Dodi, Likrat Kala, Chiri Biri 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 Bum. Chiribim, chiribom, chiribim, bum, bim, bum, biribom, chiribim, chiribom, chiribim, bum, bim, bum, biribom, I chiribiribiribiribim, bum, bum, I chiribiribiribiribim, bum, bum, I chiribiribiribiribim, bum, bum, I chiribiribiribiribim, chiribim, chiribom, chiribim, bum, bim, bum, biribom, chiribim, chiribom, chiribim, bum, bim, bum, biribom, I chiribiribiribiribim, bum, bum, I chiribiribiribiribim, bum, bum, I chiribiribiribiribim, bum, bum, I chiribiribiribiribim. Now let us rise for Aleinu. Aleinu l'shabeach ladon ha'kol 56 Latet gedula liotzer bereshit Shelo asanu kegoye haratzot Velo samanu kemishbechot ha'adama Shelo sam chelkeinu kahem Vigor aleinu kechol amonam ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ שב יקרו בשמיים ממעל ושכינתו זו ברמים הוא אלוהינו אין עוד
Hey node, hey node, hey node, hey node. Emet Malkeinu efes ulato, ככתוב בתורתו, וידעת היום השבותה אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת. Hey node, hey node, hey node, hey node. The bottom of page 57. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד ושמו אחד ושמו אחד ושמו אחד. Please be seated. We turn to our Mourner's Kaddish. We are on page 58. And this week we are observing the following yortzites as a community. Zoila Arden, Harry Bernard, Jack Boxer, David Bramson, Rosa Karucheru, Barbara Drizzen, Shirley Eulenberg, Labe Fogelson, Albert Gitlitz, Adrian Galinkin, David I. Goodwin, Dorothy Gottlieb, Barney Horwich, Dorabella Jacobson, Lucille Jaffe, Henry Kaleko, Philip Klutznick, Nathan Krasnow, Julius Lakin, Herbert Lakin, Charles Levin, Henry Madoff, Goldie Manson, Hyman Morris, Jack Mendelson, Rose Miller, Molly Newman, Atalea Pinsky, Morris Lewis Racine, Sarah Y. Salberg, Donna Rochelle Solnitsky, Art Savin, Esther Schaffner, Abraham Schwartz, Alex Silverman, Ida Grant, Simon Henry Spiegelgas, Abraham Tessis, Leonard M. White, Bell Zemansky. If you're observing a yortzeit or in mourning, please rise and join me in the words of the Kaddish. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabba, be'alma divra kehute v'yamlich machute, v'chayechon v'yomechon v'chaye d'chol Beit Yisrael ba'agala v'zman kari v'imru Amen. Yehei shmei Rabba mevorach le'olam u'almei almaya. Yiparach ve'yishtabach ve'pa'ar ve'yitchomam ve'yitnaseh ve'yitadar ve'yitaleh ve'yitalal shmei dekudesha brichu le'ela min kol berchata ve'shirata tush bechata ve'nechemata damiran be'alma ve'imru Amen. Yehei shlama rabba min shemaya ve'chaim aleinu yakol Yisrael ve'imeru Amen. Oseh shalom b'imomav hu yaseh shalom aleinu v'akol Yisrael ve'imeru Amen. Announcements this evening will be from Jerry. These are the announcements for this Friday, August 18th. Thank you to Jay Michaels for ushering tonight. Thanks to Elizabeth Berman for the Kabbalat treats. We hope that everyone will be coming back tomorrow morning for Elizabeth's bat mitzvah. Please join us. Now, there are some announcements you've heard for the last several weeks, but you can't go wrong by hearing them again. We are once again opening our kitchen and asking members to make the Kiddush special by making your own kosher recipes or sponsoring our caterer, Wes, to make a treat. Look at the emails to reserve the kitchen and/or agree to sponsor or call the office.
Upcoming this Sunday at 11 a.m. is the last session in this summer for Dr. Aryeh Zamora's fascinating study of Israeli democracy in crisis, the rise of Israel's extreme religious right, and the aftermath of the Six-Day War, a survey from 1967 to 2000. Watch your email to read materials for this Sunday's class, and feel free to join us for this helpful and constructive discussion of Israel's past and future. Also this Sunday from 9 a.m. to 2 p.m., the Red Cross is holding a blood drive here. There's a great need for blood, so please go to their website and take one of the open spots. Our annual blog, the outstanding mashup of Shabbat on the Lawn and Barbecue and Musical Shabbat, is set for Friday, August 25th. Register, please, so we know how many people we can happily feed. We are in search of kiddos and babies for our newly initiated and exciting new program called Shol Babies and Bobbies and Zaydis. The intent is to pair different families and foster relationships between younger and older members of the Har Zion community. Call the office or Barb Young for more information. We are joining with Oak Park Temple and the secular Jewish community and school, and we are partnering to support the response team, which cares for 40 or so immigrants living at the District 15 police station in Chicago. There is an urgent need for meals that are currently being donated by individuals, restaurants, organizations, and other faith communities. It is Har Zion's turn to provide breakfast again on Wednesday, August 30th. And finally, and I say this with no malice of all, it is, please leave your prayer books with the binding facing upwards so that the Sidurim last longer. And also we are able to compost again, so please be aware of the proper bins for the waste materials. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Thank you. We conclude with a Yigdal on page 62. יגדל אלוהים חי וישתבח נמצא בנטל מציאותו אחד בין יחיד כייחודו נעלם וגם אין סוף לאחדותו אין לו דמות הגוף ואינו גוף לא נערוך אליו קדושתו קדמון לכל דבר אשר נברא ראשון בין ראשית לרעותו הינו אדון עולם לכל נוצר יורה גדולתו ומלכותו שתן טובתו נתן אוהל אנשי סגולתו ותפארתו לא קם בישראל כמו שעוד נביא ומביט את אמונתו תורת אמת נתן לעמו אל על יד נביאו נאמן ביתו לא יכל לפעל ולא ימיר דתו ועולמים לזולתו צופה ויודע שתרנו מביט לסוף דבר וקדמתו גומל איש חסד כמפעלו נותן לרש רע כרשעתו יש לך לקץ ימין לשכחנו לבדוד לך כקץ ישועתו מתים יחייל ברוך חסדו ברוך התהיית שם תהילתו מתים יחייל ברוך חסדו ברוך התהיית שם תהילתו.
Please rise for our concluding bracha. And I'd like to just add a thanks to Aaron Burnstein tonight for lending us his beautiful music and guitar licks. Is that what you call them? Yeah, licks, or Guitar my friend licks. from England said twiddly bits. Twiddly bits. Our final bracha. Kadosh Baruch Hu, Holy One, blessed be He. Bless Elizabeth on this weekend and all of us as we celebrate her dedication. May we all keep the Torah, all the Torahs that we have in our lives with us at all moments, informing our lives, taking all with us, and let us say, Amen. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha. May Adonai protect and watch over you. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. May Adonai's countenance shine upon you. May Adonai bestow kindness upon you. Yisa Adonai panav elecha v'yashem lecha shalom. May Adonai's countenance be lifted towards you. May Adonai grant you peace. Shabbat shalom. Shabbat Mazel shalom. tov. Mazel tov. Mazel tov and Siman tov. We'll sing tomorrow. Shabbat shalom, everybody. I've got Kampala. Oh, Aaron, Aronchik. For those who wish to join me, Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, hamotzi lechem min haaretz. Amen. Shabbat shalom, everybody. They call them twiddly bits. Those little noodling kind of guitar licks that I like to play. you the Nigun master. Nigun, wow. Nigun master. Oh, just, The I'm riff just on trying to be like the Coffee hole in so the hard donut the with those cat got things. You scared. know? I just try to make the hole in the donut. The Niguns. That's right.